ꯊꯥꯡꯒꯗꯣ ꯊꯥ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯦꯀꯣ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯃꯥ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯝꯖꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯧꯅ ꯍꯟꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯦ ꯌꯥ ꯄꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯧꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯃꯆꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯚꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯁꯤ ꯇꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯅꯥ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯣꯡꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯉꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯒꯦ Asal ayuktagi tabak subazibu isasingzibu ising glass amphau pusalakte haywani tabak subi badi lairna ising phau pusalakwa kanadeba moise pungbu kya ta jano ne aibu tabak ka tawni ne sak tuna ga loigraba zala sima teksina hore hala agoi tawrage Taza! O sana! O isa Tombi! Anta kumaktrize kai kai satnarage tawisibo. Swaba na zu loireda. Isa sangu ma pokpobo ama phawbo kumaktine. Ama pa se jangi manakta do loi sakhaba zatla ba. Maha papi maja jingdubo. Mangon ga jibo amatta loi sande ba tawise. Moi ngai dana ne ai thabak ga loi thengdribani. Isana ne loisanjabna phayeba sakaduna ga loigraba zala toisibo kaino ne saksibu thongoi mami mi ude ne he hema Saka thongdri mani tawisibo kaino na I chasingsibo hojik phawbo chak thongni khangdisibo kai kai chatnagrage ai ngasigi numita nungaiba tare ka daga nation da leiramdu jala tu haibaga tawbaga atombi karino noi taija nungai ni ngasidi sak po ngasi hojik phau thongdraga noina du da tumdana leisibo ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥ nungai ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯠ ꯉꯥꯡꯉꯤ nungai noi ahumak ngasidi nungai ba nganu machinjak tharak moi ba tawisa sai ga to kadai ga sakare Tuma mi mali ni se masih tanya he hagolo baba tuna hagolo lao hagolo ni he lao si ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ oi be ba nangi na sangamdabase ai fajana khangabani toimallaba ko adudugini ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ natteba chaksebu pung asuk yam thengajiba noi amatana thongamdrise karigino ba ꯏꯆꯦ ꯍꯟꯖꯤ ꯂꯩ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯁꯤ ꯂꯩ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯀꯞ thengajiba noi amatana thongamdrise karigino ba ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ mangon phangi sijalamde nganu machinjak phangi tharamde karino ba noina tawisibo na yongo sumang mango ga jam loi pung mot khainio leiramije ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ karino ba ngamdre ngakta ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ kaide thabak chat nangdorige ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯖꯥꯠꯅꯣ hondoi napa do thongibani ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ isau lang baye noina nga sade koi cha chatla leiraga thabak chakadaba mayam je yengo amta chattagai leirijini chalo cha amta thongu chalo
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯌꯥꯏꯃ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯝꯖꯜꯂꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁ ꯇꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯅ ꯈꯥꯃꯥꯟꯒꯦ ꯁꯨꯛ ꯇꯦꯛꯑꯒ ꯐꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁ ꯄꯨꯡꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯕꯅ ꯈꯥꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯪꯍꯧꯒꯦ ꯍꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯨꯃꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯡ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯁꯤꯂꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯠꯂ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨꯏꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯅꯪꯒ ꯊꯨꯝꯃꯦꯃꯤ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝ ꯅꯪ ꯁꯦꯅꯟ ꯇꯨ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯡꯉꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯃꯥꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯏꯗꯣ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯂꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯡ ꯁꯤꯕ ꯁꯧꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤꯅꯨ ꯆꯥꯈꯤꯅꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯃꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯤꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯠꯂꯗꯝꯅꯤ ꯑꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯕ ꯁꯤ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ तारेने लेकिन इन्हें मुआम तो लोग दे कक्कनी इन्हें कक्कनी सिंजंग कक्कनी
kana ile do 신장 깎니 신장 깎니 거 애기 누 비누 까이래 그래 네 Ingbi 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 따드네 아샤비 들어라 누피는 계속래 있는 юм지다 아이나 하이브면서 따드네 Ingbi Rồi Tùm nó cái lấy nè Mà sĩ anh nó cái cầu vào đó tùm nó cái lấy nè Asuk nu sa sa chứ tùm nó cái lấy nè Ingbi Mà sĩ Ingbi Cái hắn bị ra bài đi hắn bị ra bài đi cái nó Cái nó thabak ra niya sa kragas. Thabay di kari Ay na tabawan na sugan nang nanungay na tumnaragali na Thaba ke kalo sila ganing haktang tunggi na lady. Kaya tumbaya bro Ay na tabag sugan na tumbaya bro Ay gising taktaga kumine masaya No, napam na tingalo Napam na tingalo Ngat ma. Tolo Ito idubo. Napam na tingalo Ngai ko sin ta. Tolo na Tolo Ngai ko. Kari nang tayo sibo. Kaya di No mo ta si mong jeb ta ing na lay siba. Ngam na ni mi ta bo yu da tom thak lay ye. Nang wada yung palo da nai ma nga bani. Kari nung gi yung panjuro mi yaw wi nang mo jida. Ay ngundan na yung nupan hindi di kaya ba sila leno Kaya ba sila leno Ay na tabawan sugan nang na nungay nagatumdan leno na Ay je nungalet tum maman ro. Thabay nga jelo sila ganit. Ngak tang ngak tinga de hip kena lay mi. Nang napapasakro sila lingdra metro Get out napapasakro Nangi na yung dem la bidung man ra. Labi no? Ngasi magsak kini lehawra nang natonda. Sakro napapasakro Nungai lehawra. napapasakro itan na takto na lehoro ke sakro Janing ba sakro 신장 깎으니 막강 깎으니 시가 지수도 없이 아이 타박 작가도 이제 짝통도 먹고
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ Mama sampai lekro. ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯥꯈꯩꯒꯤ ꯕꯣꯟ ꯂꯥ 이마 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ 이마다 그냥 나게 사귀는 거야 너. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯀꯣ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ 이마기 ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ 이마 ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ